Astagfirullahaladzim. Oh alah, kamu toh Pongker. Oh Pongker bikin kaget saja. Oke, kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai sahabat jagat, dimanapun Anda berada, jumpa lagi dengan saya ya. Kita hari ini kembali lagi di Makom ya. Kita akan bereksperimen lagi. Semoga kita diberi kelancaran ya, tidak kayak kemarin. Semoga bisa sampai pagi ya. Oke, mari kita telusuri dulu ya suasana Makom ya. Nah, ini suasananya kawan-kawan. Oh iya, lupa, sebelum kita mulai mari kita doakan semua arwah di sini semoga tenang dan diterima amal ibadahnya ya. Dan mereka semua husnul khotimah dan diterima amal ibadahnya. Kita mulai, kita bacakan Al-Fatihah. Summa ila arwahi sinti makom ketang mriki. Mugi-mugi ditampi segala amal ibadahipun lan meninggal husnul khotimah. Laumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Ini jauh dari perkampungan ya, di tengah hutan. Assalamualaikum Mbak. Jauh. Bisa disaksikan. Assalamualaikum. Waktu menunjukkan jam 17:01 ya kawan. Kita mencoba tidak terlalu gelap ya. Ya kawan, saya sudah dapat posisi. Saya taruh sini ya, itu kamera. Saya Pongker tak taruh situ ya. Pongker hari ini akan berjaga semalaman ya. Kita doakan ya, semoga dia selamat ya, bisa ikut pulang lagi. Nah, ini sudah jam 17:17 ya, Selasa 12 Juli ya. Oke, kita sepertinya harus pulang karena Sandikala akan segera datang ya. Sebelum pulang mari kita doakan lagi. Ibarat pintu harus ada gembok dan kuncinya ya. Tadi kita masuk permisi, pulang pun harus permisi ya. Oke, mari kita doakan semua ahli kubur di sini semua diampuni dosa-dosanya oleh Allah dan tenang dan menjadi husnul khotimah, diterima amal-amal ibadahnya ya. Summa ila arwahi sedaya sing teng makom mriki, sing dikebumikan teng mriki, mugi-mugi ninggal secara tenang, mugi-mugi husnul khotimah, mugi-mugi ditampa ibadah dan diampuni segala dosa-dosanipun lan diparingaken teng setengah taman-taman surga teng alam kubur mriku. Summa ila arwahi
sedaya mukminin wal mukminat sing dimakom kita mriki. Mugi-mugi saged oleh kanikmatan. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Rahim malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Oke teman-teman, mari kita pulang. Kita berdoa semoga lancar ya. Kita lihat hasilnya besok ya. Oke. Poci, baik-baik di sini ya, Pongker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
semua ahli seperti ini semua diambil dari satu Allah teman-teman, dan menjadi sebuah kalimat diterima sama amal kita. Semua ila Allah ini sunnah makan biji jadi kepunyaan biji mugi-mugi hingga sekarang pun mugi-mugi husnul khotimah mugi-mugi ditambah ibadah dan diambil segala dosa-dosa pun dan dikaruniakan ang setengah dalam surga Quran turun. Semua ila Allah ini sedaya mukmin wala mukminat pun makan biji mugi-mugi makan hal baik makan lahul fatihah.